Se miden en decibeles y en incomodidad. Todo el mundo es igual cuando ronca. Puede ser muy bello, puede ser muy feo, puede ser muy gordo, puede ser muy flaco. El ronquido no discrimina. Ha sido motivo de innumerables estudios. Se han intentado todos los remedios. Máscaras para quienes los emiten, dispositivos para el paladar, tapones inteligentes para quienes no quieren escucharlos, porque muchos que creen que dormidos suenan así, la realidad es que retumban así. Es penoso, es penoso. La gente pelea y dice, yo no ronco, eso es embuste tuyo, eso es mentira. Tú lo que quieres es difamarme. Hasta que te graban y dicen, pero ese soy yo. Eso no, me hiciste un efecto especial. O sea, la gente no reconoce. A Carleni Villarreal le costó trabajo incluso contárselo a una amiga. No, como mujer es bastante difícil y le confesé de que soy soltera, tengo miedo de conseguirme un novio nada más por el punto de que si duermo con él, lo voy a despertar por mis ronquidos. Importante reconocerlo, pues no dormir puede causar problemas cardíacos, depresión arterial o disfunción sexual. Como una alternativa a la cirugía, ahora existe una opción no invasiva, un tratamiento con láser que contrae el paladar blando. Ni cambia la voz, ni hay ninguna contraindicación. No hay ninguna contraindicación en este procedimiento y además está aprobado por la FDA. Justo durante la pandemia, Carleni Villarreal descubrió que su paladar había descendido. Solo que nunca me había pasado soportar mi propio ronquido. Porque a medida que pasa el tiempo, debido a la gravedad, va bajando. Dime qué técnicas tenía para interrumpir tus ronquidos. Empujo. ¿No te tumbaron de la cama? Casi que me tumbaron de la cama. Pero yo pedí millones de disculpas. Quienes se han sometido al láser dicen notar la diferencia. Yo digo, no, esto es síntoma de divorcio mañana o pasado, déjame ver qué hago, o se va a la sala, me voy yo, o nos vamos los dos, o porque no había solución, ahora sí hay solución. Voy por la segunda y hay cambio. Mira que volví a ver a mi esposo y me dice, Cañito, te felicito, me dice. Ya no estás roncando, entonces ya no nos divorciamos.